Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. US Embassy-r nomainda ókkole Aikkafor Aung Mingalar Rohingya ókkolloi mulakat. Mongdu adde Butidongor farar zimmadar adde kerani ókkole mili Rohingya ókkolottu thiañ gunári. Rohingya zaila ókkolottu thiañ gunári lor BGP ókkole. Bidecor hóboror surki. Motiur Rohman Nezamire fáñci diyé de híyanor zoriya Turkir ambassador tuli félaiye Bangladecottu. Hozor hotár uore nakamiyab ói Saudi Arob adde Iranor mazé has harbaror uore ekzon arekzonoré lagar hosúri. Hóboror kulasa. Gelde hailla binna 8:30 baze Rengunot asé de US Embassy-r torfóttu nomainda hodún Aikkafor Aung Mingalat ai Rohingya ókkolloi dola óiye. US Embassy-r torfóttu nomainda aiccé de hítaralloi mulakat goijjé de héçe Rohingyar héçahottu janab Ukil Kasim hoóde U Chola Aung, janab Nur Muhammod U Aung Wing, janab Nur Husen hoóde U Chuela adde aró oinno Rohingya ókkol házir accíl. Boiçók híbar mazé aramiyot, elóm, aza adde decóitta boni fare de torikar uore kúla gorí mocora gorí faijjé buli hoiyé. Añára nizoré nize monzokká Rohingya dhaki di no, añára yar agelóti Rohingya ziyánor tariki sóbut ókkol asé de híyan janab Ukil Kasim adde janab Nur Muhammode buzái diyé. Híyar baade US Embassy-ttu aiccé de nomainda ókkole Arkanor ehónor hálotor hotá fusár goijjé de ottót Mog ókkole osinno Mog bagi hodún tarár górot rakí Rohingya ókkole osinno manúic aner hoi elzam lagai hoijja tulíbolla sar. Zeçé 2012 lóti Aikkafor Aung Mingalaré hókumote sairó dhahóttu gíri raikké, zintú baár mikká niyolibólla ejazot lage buli hoi U Chuela hoóde janab Nur Husene buzái diyé de ottót Embassy-r nomainda ókkole yó Aung Mingala hókumotor gírar bútore de híyanolla baáttu manúic gola hoódde híin ói no fare buli hoi 10 baze niyoli giyé goi. Butidongor toónor zimmadaror ofisottu gelde Januarir lóti Krantama farar keranir zimmadare dil de U Yan Ain Thuenge 2015-ot tuáne mari báñgi felail de gór híin muúntu baricá aibár age gór híin hóngoribár bicí zorurot óiye de híyanolla kessú maincé gór hóngoijjé de hítarattú kerani U Yan Ain Thuenge 15 Prong BGP ókkolore lagai di thiañ gunári loiyé buli hóbor zanaiyé. Thein Sein hókumotor thaimot 2015-ot tuáne mari báñgi felail de gór híin bañdíbolla ejazot dil de asé. Gór hóngoijjé de hítarare toónor zimmadar adde BGP ye dhaker hoi dóñk lagai keraniye thiañ gunári lor. Farar zimmadar Araf Ahmode yó toónor zimmadarore gúc hábai keraniye thiañ tulódde híntu borat hár. Ehón thiañ gunári loiyé de héçe bútore 1 lakottú 2.5 lak foijjonto 18 zon maincóttu gunári loiyé buli hóbor zanaiyé. Héndilla Mongdu uttoror Cáh Bazaror Rohingya ókkolore yó noóiya elzam lagai thiañ gunári lor. Ngerin Cóngor 5 nombor gáñthir Ii Thué farar zimmadar U Mon Theng, kerani U Cue Theng adde 10 góror zimmadar Ziyabur Rahman loi mili 25,000-ottu cúru gorí 2,75,000 foijjonto 30 zonottú thiañ gunári loiyé buli Cáh Bazarottu zanaiyé. Mongdu doinor Háñcuratar Nakondiyar BGP ókkole zailla ókkol Masai wafes aiyódde ottót taráre dhaki Masaittu zaibar ejazot loiyé de kitab magi cek gorí baade honó hosúri no fai Bangla sim estemal gorór buli hoi elzam lagai tin zonottú thiañ gunári loiyé. Hás gorí Rohingya ókkolottu oinno ham nái de híyanolla beci sá Rohingya ókkole Masai duk gorí fet fale. BGP ókkolor berahámoti hórkotor zoriya górwala ókkolore hábaibolla thiañ hama de híntu BGP re gunári de féla foribó buli zailla ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. 1971-ot Bangladec Pakistanottu azad ódde thaimot Pakistanore sáñt dil buli hoi elzam lagai Jamaat Islamir lidar Motiur Rohman Nezamire fáñci diyé de híyanolla Turkir presidente Bangladecóttu Turkir ambassador tuli felaiyé buli hoi gelde hailla hoiyé. Nezamire fáñci dedde híyanor hélaf gelde 11 tarikor din Turkir Estanbul adde Ankarat hórtal gorí baade Turkir foreign minister torfóttu statement ekkán niyolail. Ziyánot Nezamire fáñci dedde híyan siyasi bodola lodde buliyó hoiyé. Riyad adde Teheran hójor babote hotá hoi ettefakot aái no fare de híyanolla E bosór Iranor Cíya musólman ókkole hój goittó zai nofaribóu de híyan dahá zar, ziyánor zoriya ekzon arekzonoré ofíciyeli hosúri der. Aiyédde Septemborot hójor thaimot hój goittó zaibar babote hotá hoibólla Iranor nomainda hodún 4 dinolla Riyadot foóñiccíl. Zibát hotá hoi duní torfór mazé ettefakot aái nofaré. Ziyánor zoriya Iranor Islamic Guidance and Cultural Minister Ali Jannate Saudi Aroboré hosúri der. Iranor nomainda ókkole ettefake habosot sáin goríbolla inkar goijjé bóli Saudi Arobor hójor ministaror torfóttu hoiyé. Hój goittó zaibar babote ettefake habosot sáin goríbolla inkar goijjé de híba siríf Iran bóli Saudi Arobor hój adde umrar ministar Muhammad bin Tine Saudi TV mazé hoiyé. Arkanot aijjalóti aiyédde 7 dinor abahawar andaz. Aiyó sai, Arkanor dhoóñr dhoóñr cóor ókkolor muúmor 7 dinor abahawar andaz adde Bengol doijjar abahawar hálot. Mongdó adde Butidhongot aiyédde 7 dinor bútore dinor gormir tez 39 dhigiri foijjonto uçíbou, raitor gormir tez 22 dhigiri foijjonto lami aibóu. Cómbar din dinot roid dahá zaibóu, ar baki din adde raitot 90% lóti miyúla dahá zai, zoddibar emkan asé. Boiyaror zur gónḍaye 5 mailottú 15 mail foijjonto bait fare. Aikkafe Retidhongot aiyédde 7 dinor bútore dinor gormir tez 37 dhigiri foijjonto uçíbou, raitor gormir tez 27 dhigiri foijjonto lami aibóu. Cónibarottú cómbar foijjonto roid dahá zaibóu, fúañti fatoilla fatoilla miyúla dahá zait fare. Ar baki din ókkolot 70ottú 90% miyúla dahá zai, zoddibar emkan asé. Boiyaror zur gónḍaye 13 mailottú 15 mail foijjonto bait fare. Cokthot aiyédde 7 dinor bútore dinor gormir tez 39 dhigiri foijjonto uçíbou, raitor gormir tez 22 dhigiri foijjonto lami aibóu. Cónibar adde cómbar din roid dahá zaibóu, ar baki din ókkolot 50ottú 90% foijjonto miyúla dahá zai, zoddibar emkan asé. Boiyaror zur gónḍaye 2 mailottú 6 mail foijjonto bait fare. Bengol doijjar abahawar hálot. Aiyédde 22 tarikot Bengol doriyat zór boiyar bicí ói saikolun hóde tuán óibar emkan asé, zibá Bengol doriyar fosím dóin kunaloi cúru ói Bormár híkka muk dibou bóli andaz gorá zar. Tuán híba e macór 19 tarikottú cúru óibou bóli abahawar elómdar ókkole andaz gorér. Tuán híba zodi Bormár uzu maredde óile, Irawaddi, Tennazari adde Arkanot tin zagar bútottu honó ek zagat maribar emkan asé. Ziyánor zoriya gudawala, doriyat mas sóiya adde doriyar rasta bái aáza goréde hítarattú húciyar tagónnan zoruri óiye. Iín óiyede abahawar uore saásita goréde hítara mozin aiyédde 7 dinor abahawar andaz. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.